Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Егъау стратегион объект ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕныл фӕндзӕм арӕйнаг бынат Буроны заставӕ сбӕрӕг кодта ахсджиаг бон, бӕлвырддӕр минут фӕстӕ. Уӕрӕсейы фӕцис ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон рӕстӕг. Нӕ бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхтӕ фӕфылдӕр сты дзӕуджыхъӕуккаг лӕппутӕй. Цал ӕрыгон салдаты ацыд ӕфсадмӕ ӕмӕ кӕм службӕ кӕндзысты? Михаил Булгаковы уарзджыты цинӕн, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм аудиоспектакль сарӕзтой зындгонд фыссӕджы тыххӕй. Дзурынц дзы йӕ цард Дзӕуджыхъӕуимӕ баст цы рӕстӕг уыд, ууыл. Дӕргъӕвсӕй къӕхтысӕрмӕ фӕндаг бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ базилдзысты асфальты цыппарӕм ӕрдӕг километрмӕ. Ног цъарыл байтаудзысты, сӕвӕрдзысты дзы хӕтӕлтӕ, уӕзхӕссӕг къултӕ, самайдзысты цӕджындзтӕ. Уыдон иууылдӕр хъуамӕ дӕсгай азты дӕргъы сӕ куыст кӕной адӕмы ӕдасдзинадӕн. Фӕндаг сцалцӕг кӕнинаг сты декабры кӕронмӕ. Дзуапдӕттӕг комитет бафыста бадзырд куыстытӕ аразӕг организациимӕ. Уыдон 2017 азмӕ хъуамӕ фӕндаг ӕмбӕлгӕ уавӕры дарой. Сергей Меняйло ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй национ проект Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ног кӕнынц адӕмы уарзондӕр туристон балцвӕдтӕ. Дзанайты Барис фембӕлд спорты министрад ӕмӕ йӕ бӕрны цы кусӕндӕттӕ ис, уыдоны разамонджытимӕ. Ныхас цыд уыцы организациты финансон-хӕдзарадон куыст фӕхуыздӕр кӕныныл. Премьер-министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон схъомыл кодта зындгонд спортсменты бирӕ фӕлтӕртӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр спорты рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ аразын у республикӕйы хицауады вазыгджын хӕстӕй иу. Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хуадонты Артур куыд радзырдта, афтӕмӕй министрады бӕрны ис дыууын цыппар кусӕндоны. Уым спорты алы хуызты архайынц 11 000 адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай ма министр фехъусын кодта спортивон организациты бюджетон политикӕ ӕмӕ ӕнӕбюджетон куысты тыххӕй. Дзанайты Барис бабар кодта уыцы организациты куыст раст саразын, цӕмӕй сӕм фылдӕр рӕстгӕнӕнтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ фӕзына. Советон Цӕдисы хъӕбатыр арӕнхъахъхъӕнӕн ӕфсӕдты хицау Вадим Матросов стыр фӕд ныууагъта бӕстӕйы историйы. Йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыд ӕцӕг профессионал, хорз разамонӕг. Ныр дыууын фондз азы Буроны арӕнхъахъхъӕнӕн пост хӕссы йӕ ном. Куыд арӕзт у ведомствойы фидар ӕмӕ дзы цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ архайынц арӕнхъахъхъӕнджытӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 30 лет назад здесь был просто пустырь. Стояли какие-то разбитые цеха, камень на камень там. Ныр та дзы ис Буроны арӕнхъахъхъӕнӕн посты хӕст у ӕппӕт техникон фӕрӕзтӕй. Йӕ кусджытӕ, арӕнхъахъхъӕнджытӕ та канд сӕ хӕс не ххӕст кӕнынц, Уыдон ма хъахъхъӕнынц сӕ иумӕйаг бинонты дӕр, Вадим Матросовы ном чи хӕссы, уыдоны. Советон ӕфсӕдты хицау, инӕлар ӕмӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыр. У десантников есть такой Маргелов. Вот это их эталон, а наш эталон это вот Матросов. Домаг командыгӕнӕг ӕмӕ дӕсны хъомылгӕнӕг ӕххӕст у адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй. Вадим Матросов сгарӕгӕй куыста дӕс азӕй фылдӕр, Йӕхӕдӕг хъуыды кодта ӕмӕ сӕрмагондӕй цӕст дардта арӕнхъахъхъӕнӕн операцитӕм. Ӕфсӕддон хайады зыдта ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. У, нӕхи кӕимӕ барӕм, ахӕм адӕймаг, зӕгъынц куыстуаты ветерантӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Вадим Матросов хорзӕхгонд уыд бирӕ хӕрзиуджытӕй. 1996 азы майы та йын лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт арӕнхъахъхъӕнӕджы ном. Уый дӕнцӕгыл хъомыл кӕнынц фидӕны арӕнхъахъхъӕнджыты дӕр. Республикӕйы скъолаты та гом кӕнынц сӕрмагонд кълӕстӕ. 10 отрядов юных друзей пограничников. На этом направлении, на Лагерском, сейчас у нас находится 4 отряда. Это пятая школа Алагира, четвертая школа Алагира, Мизури отряд ЮДП и Наурикау есть отряд ЮДП. Вот это наше, как сказать, будущее, которое полностью погружено в изучение пограничной тематики, пограничной службы. Абон ам ис чысыл уазджытӕ, Тӕмисчъы реабилитацион центры сывӕллӕттӕ сарӕзтой сын сӕрмагонд экскурси, радзырдтой сын арӕнхъахъхъӕнӕн службӕйы истори йӕ хъӕбатырты тыххӕй. Сывӕллӕттӕ базыдтой, кӕм цӕрынц службӕйы кусджытӕ. Равдыстой ма сын хӕцӕнгӕрзты хуызтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд сӕ балц. Для меня было честью быть на этом мероприятии. Было интересно посмотреть, как работают пограничники, как они собирают и разбирают оружие, показывали нам это. В будущем я хотел бы стать военным, и для меня это было очень полезно. 16 июлы Буроны арӕнхъахъхъӕнӕн постӕн у ахсджиаг бон. 25 азы размӕ йын радтой Вадим Матросовы ном. Хъуыды йӕ кӕндзысты. Йӕ царды фӕндаг ӕмӕ йӕ хъӕбатыр архайд та арӕнхъахъхъӕнджытӕн уыдзӕн ӕцӕг дӕнцӕг. Гугкаты Ирина, Гайты Алена, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм апрелӕй 15 июльмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕфсадмӕ фӕсидтысты 221 ӕвзонг лӕппумӕ. Сӕ фылдӕрыл цӕуы 18 азӕй 27 азы онг. Адих сӕ кодтой алы ӕфсӕдты хуызтыл. Арвыстой сӕ Ленинграды, Хуссары, Мӕскуыйы ӕмӕ Хурскӕсӕны зылдтӕм. Горӕты комиссариаты адӕмы зӕрдыл уӕлдай хатт лӕууын кӕнынц, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ног зӕххытӕм ӕфсадмӕ сидтонты не рвитынц. Колледжтӕ ӕмӕ училищӕты студенттӕн та сӕ бон у иу хатт сӕ службӕ фӕфӕстиат кӕнын. Уый фӕстӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм куы цӕуой, уӕд сӕм ӕфсадмӕ сиддзысты. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтӕм уалдзыгон ӕрсидт абон фӕцис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сидтон къамис йӕ куыст сбӕлвырд кодта. Не хӕс уыдис арвитын ӕфсадмӕ 221 адӕймаджы ӕмӕ сӕ се ппӕт дӕр арвыстам. Службӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы алы регионты алыхуызон ӕфсӕддон хӕйтты, Хъахъхъӕнынады министрады, Национ гвардийы ӕмӕ Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕфсӕдты. Цӕгат Ирыстоны ма ӕнтӕф бонтӕ ахӕсдзысты ӕртӕ боны. Боныхъӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива, фӕлӕ уаргӕ нӕ кӕндзӕн. Ӕхсӕвы уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 18 градусӕй 33 градусы онг хъарм, бонӕй та схиздзӕн 36 градусы онг. Быдыры районты уӕлдай тӕссаг уыдзӕн ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй. Боныхъӕдыл ныртӕккӕ тынг ахады цӕгатаг-скӕсӕйнаг циклон. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ма рох кӕной, хурмӕ ӕгӕр ма цӕуой ӕмӕ фылдӕр дон нуазой. На погоду по территории нашей республики в Нӕ республикӕйы боныхъӕдыл ныртӕккӕ тынг ахады цӕгатаг-скӕсӕйнаг антициклон. Мӕскуыйы районты дӕр афтӕ у. Уыцы антициклон нӕм нӕ уадзы Атлантикӕйы атмосферон фронттӕ, стӕй сыхаг республикӕтӕй дӕр уӕлдӕфон массӕтӕ. Горӕты цӕрджытӕн фадат ис бакӕсын Дзӕуджыхъӕуы Булгаковы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй виртуалон спектакльмӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм таурӕгъ хъусджытӕн дзуры фыссӕг йӕхӕдӕг. Сӕрмагонд телеграм-боты сӕмбырд кодтой Михаил Булгаковимӕ баст бынӕттӕ. Ацы мадзал у проект «Искусство жить дома»-йы хай. Аразынц ӕй Рӕзты финансон институт Дом РФ-ы фӕлгӕты. Ботмӕ ӕрвитӕг ссылкӕ райсыны тыххӕй хъӕуы Пушкины номыл нывкӕнынады паддзахадон музейы Цӕгат-Кавказаг филиалмӕ бахатын. Самое интересное, что дает это Ацы спектаклы ӕппӕты цымыдисагдӕр уый у, ӕмӕ адӕймаг цыма дыууынӕм ӕнусы Дзӕуджыхъӕумӕ арӕзт ис, афтӕ. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг горӕты ныртӕккӕйы рӕстӕджы нывтӕ дӕр йӕ алыварс вӕййынц. Получилось так, что все коллеги Афтӕ рауад, ӕмӕ нӕ проекты архайдтой не мкусджытӕ ӕндӕр горӕтты филиалтӕй. Ныр махимӕ кусынц проекты райрӕзтыл. Дзӕуджыхъӕуы цы цаутыл дзурӕм, уыдонӕн ӕмбал нӕй. Нӕ проекттӕ иууылдӕр саразӕм сӕрмагондӕй алыхуызон бӕстыхӕйтты. Ацы проект ӕвдисы горӕты зӕрдылдарӕн бынӕттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.